Hola, ¿qué tal? Amigos, en este momento les voy a decir cómo arreglar ustedes o cómo checar un puerto auxiliar de un Corolla 2009. Esto funciona para cualquier tipo de Toyota del 2009 hacia arriba. Traen el mismo tipo de conector. Yo tenía una RAV4 que también lo arreglé de la misma manera. Esto es muy sencillo. Bueno, lo pueden comprar, es muy barato, pero pues si ustedes lo quieren arreglar y todo el problema no es tanto. A veces el problema es conseguirlo, ¿no? Que se tarda tiempo y ya está desesperado. Yo por aquí tenía uno. El problema es de que si quieren meter el cable, pues el cable no entra. Quiere decir que hay algo allí obstruyendo. Entonces es muy difícil tratar de sacarlo por ahí. Necesitamos algo muy chiquito como para jalarlo. Eh, si ustedes ven, tratamos de meterlo, no entra. Entonces lo que vamos a hacer es desarmarlo, y pues para ello aquí tiene dos ranuras. Empujamos esas ranuras hacia adentro. eh, si los ven, lo jalamos un poquito de un lado, perdón. Ah, después del otro lado, y lo jalamos, y bueno, ya nos queda la parte de enfrente suelta, que es la tapa. Ahora esa lo ponemos por aquí para que no se nos pierda. Y en la parte de aquí, esta ya la puedes empujar y puedes ver si puedes maniobrar en la parte de aquí atrás para quitarle esa otra tapita. Se la quitamos con cuidado. Lo quito, eso es quitar eh, pues precisamente estos ganchitos de aquí. Hay que levantarlos con cuidado para quitar la tapa que está aquí atrás. Ok, son dos ganchitos, uno de cada lado. Déjenme se los quito y sigo grabando. Bueno, pues mejor decidí quitar la puertita de atrás. Atrás lleva esa puerta, se la quitan, entonces ya pueden sacar todo, todo el circuito completo. Y ya podemos checar con más facilidad lo que se nos quedó atorado ahí. Ya una vez que la sacamos completa, ya podemos checar qué es lo que se nos quedó ahí atorado. Entonces déjenme lo checo, sigo grabando. Ok, bueno, pues lo que aquí observé es de que aquí en la parte se ve la punta del otro pedazo que se quedó ahí atorado. Entonces lo que vamos a hacer es de que con algo delgadito vamos a empujarlo. Déjeme lo hago, hay que empujarlo con un pequeño desarmador. Yo lo tenía por aquí, pero no sé qué le hice. Ok, bueno, pues vamos a seguir tratando de empujarle por ahí. Como lo pongo por aquí. Voy a agarrar un pedacito de plástico. Perdón, esto es muy difícil. Ok, ya está. Miren, aquí está el pedazo. Lo metí por la parte de atrás, por un lado. Ahí está el pedazo de la otra punta del otro auxiliar. Y pues parece que ya jaló. Vamos a checar. Vamos a checar que ya que entre. Ya entró.
Checamos que la parte de atrás, cuando metamos nuestro auxiliar, esté haciendo contacto esta parte, así que hay que empujarla hacia adentro. Ahora vamos a ponerle su tapita. Vamos a poner sus tapitas. Primero la tapita de aquí atrás. Acuérdense cómo la quitaron, para que a la hora que la pongan quede. Perdón, pero es que es difícil hacer las cosas con una mano y tener el. Ahí está. Ya quedan nuestros ganchitos puestos. Ahora recuerden, esta es la parte de enfrente y esta es la parte de atrás. Entonces vamos a meterlo. Recuerden cómo van. La puertita va en la parte de abajo para que no se salga el conector. Ponemos su puertita que va de esa manera. No hay pierde, todo lleva una sola forma. Y una vez que ya está en la parte de enfrente y ya la puerta de atrás está puesta, acuérdense de que todo embone bien ahí. Vamos a ponerlo de regreso. Verificar que las patitas vayan a entrar a su lugar, las dos, ya que haya armado perfectamente, pues ya está listo para instalarse. Ahora déjenme remuevo ese, que es la misma. Ya removimos las partes de las orillas. Vamos a quitar, ya les había dicho yo cómo quitar esas partes. Eso es muy sencillo, únicamente vamos a quitar los dos tornillos de aquí. Estos dos tornillitos a los lados para quitar la consola de abajo. Vamos a zafarla de aquí, a zafar la tapa. Nada más lo hacemos así poquito hacia atrás. Vamos a abrir nuestra llave para poderlo poner en neutral. Una vez que ya pusimos eso neutral, aquí en la parte de abajo jalamos empujamos nuestro conector. Yo realmente ya lo desconecté. Lo desconecta uno. Ponemos nuestro auxiliar nuevo. Ok, ya lo conectamos, lo metimos a su lugar. Ahora vamos a checar que nuestro, pues bueno, vemos que está funcionando.
pues ya jaló nuestro auxiliar. Vimos que ya funcionó, así que bueno, pues eso fue todo el día de hoy. Les agradezco mucho su paciencia. Ojalá que tengan tiempo de saludarnos por aquí. Denle like al video si les gustó. Si no, pues denme sugerencias de qué hacer, qué no hacer. Bueno, pues ya lo único que nos queda es ponerlo de regreso. Vamos a poner todo de regreso. Vamos a poner los tornillos, poner su consolita rápido. Normalmente pues uno trabaja más rápido cuando no está grabando, así que pues bueno, les agradezco mucho. Yo ya prácticamente terminé, nada más me falta armar, poner los dos tornillos de aquí y listo. Pues ya fue todo por el día de hoy. Poner sus molduras y terminamos. Ok, un fuerte abrazo a todos. Les agradezco una vez más sugerencias, comentarios. Por favor denle like. Ahí estamos en contacto. Dios los bendiga. Buena suerte.